Governu liuhusi Konsellu Ministru fó sertifikadu rekoñesimentu ba jornalista sira ne'ebé destakadu iha Palásiu Governu durante tinan 5 mandatu oitavu Governu Konstitusionál. Kuarta-feira, loron 7 fulan Juñu tinan ne'e, Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, jornalista sira ne'ebé destakadu iha Palásiu Governu durante ne'e hatudu servisu di'ak tebes, liuliu iha momentu difisil sira, tinan 5 nia laran hasoru dezafiu oioin, jornalista sira hala'o sira-nia papél ho di'ak. Nia afirma, governu hasoru dezafiu sira hanesan estabilidade polítika, dezastre naturais, pandemia COVID-19, inklui dezafiu seluk tan, no governu ida-ne'e hanesan governu krize durante ninia mandatu tinan 5 nia laran. Governu ida sai, ida troka, ida seluk mai, polítika balu, por enkuantu momentu ida-ne'e ita-nia sidadaun seidauk konkorda, ou la konkorda, dala ruma iha futuru mai, polítika ne'e, sidadaun sira sei konkorda fila fali. I hirak ne'e, sei labele fó impaktu ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Ne'ebé ita iha esperansa boot katak governu sei sai de'it, ida sai, ida tun, sei bele asegura kontinuidade ba iha projetus, liuliu projetu estratéjiku sira, ne'ebé sai hanesan pesa sira importante, xave ba iha dezenvolvimentu nasionál. Ne'ebé espera governu sira hotu, ne'ebé mak tuirmai governu ida-ne'e, no governu oin mai, sei implementa projetu hirak ne'e, i se karik bele halo di'ak liu, halo di'ak liu. Tanba no fim, ita-nia povu mak tenke manán. Ne'ebé se bele halo di'ak liu, halo di'ak liu, se presiza halo korresoens ruma karik, favór, halo korresoens. Se karik iha buat ruma mak konsidera hanesan buat aat, favór, lalika repete tuir. Lalika repete tuir. Se buat ruma aat, se konsidera hanesan aat, lalika repete, halo fali ida di'ak, di'ak liu ne'e. Tanba ita ninian lala'ok ne'e, ita hakat ba oin. Ita labele hakat ida ba oin, pasu 10 ba kotuk, pasu 20 ba kotuk. Hanesan nasaun tenke hakat nafatin ba oin. Ne'ebé ha'u repete fila fali, enkuantu hanesan portavós do governu, dezeja ho laran tomak, dezeja susesu ba iha governu ne'ebé sei tuirmai, atu governu ne'ebé tuirmai halo obra sira, i ne'ebé maka seidauk di'ak bele halo, halo di'ak liu, ne'ebé seidauk halo, bele halo, ne'ebé maka halo la di'ak, lalika repete. Halo foun fali ka halo di'ak. So korresoens, transformasaun sira ne'e, hirak ne'e maka bele lori nasaun ne'e bele dezenvolve. Sin, projetu saida maka governu foun atu kontinua? Bom, ha'u só ko'alia de'it no buat hirak ne'ebé maka governu ne'e herda ne'e, governu halo tiha ona hanesan projetu sira aeroportu, fiber optic nian, projetu sira be kontestu investimentu privadu sira, kontestu be ne'ebé maka hatuur ona iha roadmap ASEAN nian, projetu hirak ne'e, projetu hirak ne'ebé maka projetu konstrusaun estrada sira ne'ebé maka oras ne'e la'o hela, ne'e projetu ne'ebé maka governu ne'e inisia hela, para depois sei bele kontinua iha governasaun sira tuirmai. Bom, kontratasaun sira ne'ebé maka iha mós, favór ida halo, i haree ho di'ak para bele garante kontinuidade hirak ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hakarak. Ne'ebé, ho ida-ne'e kolega sira atu maluk jornalista sira, atu hakotu, ha'u labele hakotu, sei obrigadu ba imi. Obrigadu wa'in em nome do governo, da Presidência do Conselho de Ministros. Ha'u rasik hanesan Ministro da Presidência do Conselho de Ministros, pasa tinan 3 karik ne'e, tinan 3 ne'e, hamutuk ho imi, kuaze semana-semana, i até ita bele dehan loroloron. Jornalista sira iha ne'e presta imi-nia servisu ne'ebé di'ak tebes. Servisu durante momentu la'ós di'ak, momentu di'ak de'it, maibé momentu difisil sira. Iha tinan 5 ne'e nia laran, ita hasoru dezafius oioin. Governu hasoru dezafius hanesan instabilidade polítika, hanesan kalamidade, hasoru mós pandemia COVID-19, no dezafiu sira seluk. Entaun, governu ne'e pratikamente governu ne'ebé jere krize durante ninia mandatu. I momentu hirak ne'e, se ita-boot sira relembra, hanoin hikas fila fali, ita hakat liu tempu ida ne'ebé maka difisil tebes, tempu balu ne'ebé maka halo ita mós lakon esperansa. Katak sei susar tebes, ou sei difisil, sei kuaze imposivel ba ita bele rekupera fali ita-nia moris hanesan agora. Ita iha polítika sira ne'ebé maka hetan krítikas maka'as. Polítika sira hanesan relasaun ho vasina. Polítika sira kona-ba implementasaun estadu de emerjénsia nian. Polítika sira ne'ebé mak governu tenke halo i ami governante sira mós la haksolok ho polítika sira-ne'e, maibé tenke halo duni atu salva sidadaun sira-nia vida. Wainhira ha'u halo, wainhira Konsellu Ministru halo desizaun hirak-ne'e, ha'u halo komunikasaun ba iha ita-nia sidadaun, liuhusi ita-boot sira. Buat hirak ne'ebé maka sidadaun sira hetan, la hetan sein meiu ida ne'ebé maka prezente iha Konsellu Ministru mak ita-boot sira. Imi mak sai fonte ne'ebé transmite informasaun sira-ne'e ba ita-nia sidadaun sira. Apezar iha laran triste, laran hirus, laran taridu sira durante tinan hirak-ne'e nia laran, ha'u ho hakru'uk, ho onestu, ho haraik-an dehan ba ita-boot sira katak buat hotu ne'ebé maka ami halo durante ne'e, sempre halo ho hanoin ne'ebé di'ak liu ba ita-nia nasaun, no ba ita-nia povu. I obrigadu ba imi ne'ebé hotu marka prezensa iha ne'e, ba imi-nia servisu, ba imi-nia pergunta sira, no mós ba imi-nia krítika sira. Obrigadu mós ba imi-nia editoriál sira ne'ebé kritika governu maka'as. I hirak ne'ebé mós dala ruma ko'alia buat ida uitoan ba dezempeñu governu nian. Buat hirak-ne'e hotu kontribui para atu mellora di'ak liu kualidade da governasaun nian. Tanba sein krítika, autokrítika, sein krítika konstrutivu sira, governasaun sei la kro'at, rezultadu sei la di'ak ba ita-nia sidadaun sira. Hodi nune'e, ha'u atu hotu obrigadu ba ita-boot sira, obrigadu ba imi-nia kolaborasaun, kontribuisaun, obrigadu ba imi-nia krítika sira, obrigadu ba sujestaun sira, no obrigadu ba imi-nia hamnasa sira ne'ebé mak akompaña ami durante tempu difisil sira-ne'e, atu ha'u mós bele mai ne'e, halo press conference ho imi, sempre ho hamnasa, ho haksolok tanba imi-nia espíritu ida ne'ebé maka di'ak, no abnegasaun ne'ebé forte ba ita-nia rai. Señór Ministru, só para destacar, Señór Ministru, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nasionalmente. I Sua Exelénsia, iha momentu ne'ebá, nia halo ne'e primeiru, iha mundu tomak karik. Fó sertifikadu apresiasaun ba jornalista sira. Jornalista sira agora iha espetativa boot, nu'udar Primeiru-Ministru no oitavu governu, karik sei atribui mós ka lae. Hanesan ne'e, ami mós lori ko'alia hela ida-ne'e. Horibainrua, ha'u sei ko'alia ho xefe gabinete sira atu propoin ida-ne'e. Mas komu ami maka agora ne'e atuál, ne'e? Ami ta'uk hela katak imi lakohi simu ami-nia sertifikadu. Saudade, saudade. Keta dala ruma imi hakarak simu fali ida foin mai ne'e, hakarak, hanesan ne'e ka lae. Ne'ebé ami komu hanesan ami sente an hela be, ami la finaliza inisiativa ida. Maibé inisiativa ida sei hanesan semana ida, ne'ebé ami sei hato'o ba Primeiru-Ministru, PCM rasik, naturalmente ami sei iha rekoñesimentu ruma ba ita-boot sira, tanba ita mak hanesan durante ne'e sei iha liña frente karik, ita sira-ne'e mak iha liña frente durante tempu hirak ne'e. Husi la uza máskara, to'o uza máskara, uza máskara, uza máskara, uza máskara. Fali esplika, hatán, diskute, debate, ita sira-ne'e mak hamutuk. Ne'ebé ha'u sei sai husi ne'e karik mós ho saudades ne'ebé boot ba ita-boot sira. Husi PCM nian, ami sei halo buat ruma, ami sei komunika ba ita-boot sira, no husi señór Primeiru-Ministru, ami bele transmite ba señór Primeiru-Ministru. Hanesan ohin dehan, ami la halo ne'e, seidauk halo ne'e, tanba keta dala ruma fó ba manu, manu lakohi ona karik. Ministru, ami saudades ne'e. Entaun di'ak, obrigadu. Obrigadu wa'in. Susesu ba ita-boot sira, iha vida pesoál no familiár. Espera uma-kain haksolok nafatin, oan sira saudavel nafatin. No obrigadu wa'in ba imi-nia família sira, ho apoiu ba imi durante ne'e, hodi imi bele servisu kontinua. Obrigadu. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.